צוויי מעשות איך געהערט ממש די זעלבע מעשה פון צוויי גרושים, אבער די זעלבע מעשה, א גרוש מען קען זיך אמאל שפירן זייער אליינס ווייל ער וואוינט זיך שוין פאר זיך און האט נישט, ס'האט מיר געווען א גרוש וואס ער האט געהאט א שטיקל ביזנעס ער פלעגט מאכן געלט און ער פלעגט פארדינען, זאגט ער לעצטנס איז מיר געגאנגען איך האב נישט קיין דזשאב איך מאך נישט קיין געלט און איך האב נישט קיין איך מאך נישט קיין געלט און איך האב מיך דערזען מיט אליינס אין באנק און ער זאגט נישט קיין געלט און איך האב מיך דערזען איך ווער איך פאל אריין אין חובות נישט איך פלעג מאכן שיין געלט און דא בין איך אליינס אויך האט נישט קיין שידוך נישט קיין גארנישט איך בין ארויף געגאנגען צום שוין לאנגע צייט נישט געווען ביים געגאנגען צום ריבניצער איך מתפלל געווען נאך האב איך געטראכט לאמיך ארויף גיין צו ר' משה ניו יארקער אויך אינטערעסאנט ר' משה ניו יארקער איז געווען א גרוש און יארן לאנג געלעבט אליינס נעבעך יארן לאנג געלעבט אליינס ר' אהרן פרידמאן ר' אהרן בן מענדל פרידמאן האט אים אריינגענומען אין שטוב ער האט אים געהאלטן אין שטוב און די קאמאדע רבי אהרן פרידמאן די קאמאדע רבי האט זיך אסאך אפגעגעבן מיט אים, יש אומרים אז זיין הצלחה די קאמאדע איז מצליח געווען וואס איז אידן די גאנצע וועלט גרויסע אסאך מרביץ תורה תורת הנסתר אסאך מרביץ תורה אסאך תלמידים מקובלים אז יש אומרים אז זיין זכות האט משמש געווען ר' משה ניו יארקער אן עלנדער מענטש אליינס ר' משה ניו יארקער קומען פון דייטשלאנד און ער האט געזיצן און געלערנט א גאנצן טאג בימים ההם פארן קריג א מענטש אין אמעריקע געוואלט לערנען א גאנצן טאג האט מען געמיינט ער איז יצא מדעת זיין ווייב האט זיך געגט פון אים צוויי קינדער איך ווייס נישט וואס איז געבליבן אין די דורות ער האט זיך אפגעלעבט אליינס א גאנץ לעבן, און אויף די עלטער איז דער ניקלשבורגער רבי געווען א מבין אויף אים, און ער האט אים אריינגענומען צו זיך, און אויף די עלטער איז ער געקומען דא קיין מאנסי, און און האט האט אויסגעלעבט די יארן ביי רבי אהרן פרידמאן אינדערהיים, און א אינגערמאן האט מיר געזאגט איז אמאל געווען א יום טוב ביי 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 ער האט אמאל געגעסן א שבת ביי רבי אהרן פרידמאן צו א יום טוב, און ער האט געזען ווי רבי משה ניו יארקער די פנים האט אים געלאכטן, ער האט ווייניג גערעדט, ער האט זיך געטרייט צו טוישן ווארט האט ווייניג גערעדט, אבער די פנים האט אים געלאכטן. דער רבי משה ניו יארקער אידן זעען מיר ווי ס'איז מורא'דיגע ישועות רפואות ביי זיין ציון, און ס'איז דא עטליכע מעשות אז אידן זענען געקומען צום ציון פון ריבניץ מתפלל זיין, און זיי האבן איינגעדרימלט, איינער אינגערמאן געשפירט ממש ווי ער פאלט אראפ, ער מוז איינדרימלען, געפארן די ריבניצער זאגט אים גיי אויך צו דא צום ציון דא, די אנדערע זייט גדר איז דא נאך א נאך א צדיק גיי דארט ביי אים אויך מתפלל זיין, זאגט דער רבי איך ווי וויל איך גיין, ווי וויל איך וויסן צו גיין, גיי גיי שוין זען ווי צו גיין, זענען געגאנגען, טאקע געווען דארט א קאר מיט מענטשן און נאר געווען ביים ציון פון משה ניו יארקער, און שוין. לעצטנס האב איך געטראפן א אינגערמאן דארט ביים ריבניצער, קיינער זאל נישט לאכן פון מיר, איך זאג מעשה דאס איז מעשה קען זיך אליינס גיין איבערצייגן, געטראפן א אינגערמאן ביים ריבניצער די וואך און ער זאגט מיר אז ער האט געזען אין חלום דעם ריבניצער, און ער האט געפרעגט פונעם ריבניצער ס'איז אמת אז איר זאגט אז מ'קען אויך גיין צו ר' משה ניו יארקער'ס ציון דארט אויך פועל'ן ישועות, און ער האט געשאקלט די קאפ יא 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 כ'האב אזוי געזאגט. ר' משה איז געווען א הייליגער איד און זען גרויסע ישועות ביי זיין ציון, און. און וואס מ'רופט ר' משה ניו יארקער איז אינטערעסאנט אז דער רבי זכרונו לברכה איז אמאל געקומען צום רבי'ן זכרונו לברכה און דער רבי האט אים געפרעגט וויאזוי הייסטו וויאזוי הייסט ער זאגט ער משה משה פון וואנעט האט ער געפרעגט ער זאגט פון ניו יארק ווייל ער געוואוינט אין די איסט סייד ער געוואוינט אין די איסט סייד אלע יארן אין יענע יארן געוואוינט טויזענטער אידן אין די איסט סייד ער איז פון ווי האט דער רבי געזאגט פון ניו יארק האבן די בחורים אנגענומען משה ניו יארק האט אים גערופן בדרך צחות אזוי איז שוין געבליבן זיין נאמען און דערציילט מיר א אינגערמאן א גרוש אז ער איז געווען ער האט געזען ער גייט אראפ פון דעם פון מיין געהאט אמאל א גוטן ביזנעס און געהאט האט ער נישט קיין ווייב און ער זאגט איך גיי אריין אין חוב איך בין ארויף געגאנגען צום ריבניצער רב ארויף געגאנגען צו ר' משה ניו יארקער און איך האב דארט אנגעהויבן מתפלל צו זיין איך האב מיך געשטעלט דאווענען מנחה דארט אויפן געסל ווערט טונקל איך האב מיך געשטעלט דאווענען מנחה דארט אויפן פעלד איך האב מיך ממש אויסגעוויינט איך האב מיך ממש אויסגעוויינט רבונו של עולם נישט קיין געלט נישט קיין גארנישט און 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 איך פיל מיך פארלוירן אויפן וואסער, איך בין אליינס אויף די וועלט, קיין געלט. און וויאזוי הייסט עס? אזוי ווי איך בין אוועקגעגאנגען פון דארטן, האט זיך אנגעהויבן אנצינדן מיין טעלעפאן, איז אריינגעקומען א voice א מעשה וואס ר' וואס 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 ר' מרדכי הערש שפיצער האט דערציילט, זאגט ער, זיי זענען ארומגעפארן אויף פינגערס, האט מיך מורא'דיג מחזק געווען, אז וואס? אז אז מרדכי הערש שפיצער האט דערציילט א מורא'דיגע מעשה, דא ר' אלי' פארקאש פון וואלערא, ער איז געווען אין סינסינעטי, איז דא א קינד וואס איז נישט געזונט איז דא אין סינסינעטי, און רבי אלי' האט געווען מיט דעם קינד דארט אין סינסינעטי, און ער האט געדארפט עפעס א מורא'דיגע טובה אין סינסינעטי, ער האט געדארפט א מורא'דיגע טובה אין סינסינעטי, און ער זאגט נישט פונקטליך, איך נישט, ער זאגט יא, איך געדענק נישט פונקטליך וואס, סינסינעטי זאגט ער איז עפעס א ריזיגע שפיטאל פון blocks אויף blocks, א ריזיגע ריזיגע שפיטאל, און איך האב, און דער און דער רבי אלי' פאקש דארף עפעס א וויכטיגע טובה, איך מיין אפשר געווען ערב שבת, ער קומט ארויס טרעפט עפעס א עסקן וואס העלפט דארט אידן און ער פרעגט אים אהער און אהין אפשר קענסטו מיר טון די טובה ווי ביסטו אהער און אהין ווי וואוינסטו אין קרית יואל זאגט ער קרית יואל איך ביסט אמאל געווען אין קרית יואל זאגט דער איד דער סינסינעטי איד דער איד דער עסקן דארט דער נאך קיינמאל נישט געווען אין קעי דזשעי איך זאג איך קען איינעם אין קעי דזשעי איך פלעג קער נעמען מען זאל אפשיקן מען זאל אפשיקן סידיס פאר עסן פאר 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 רובאשקין אין שפיטאל. און דאס פלעג קומען פון וולערא, טאקע פון וולערא, דער אלי פארקאש פלעג שיקן יארן לאנג פאר פאר רובאשקין אין שפיטאל ווארעמע עסן אויף שבתים יום טובים, דער עסקן פון סינסינעטי ער האט עס עפעס פלעג עס ערלעדיגן, ער פלעג זיין זיי האבן זיך קיינמאל נישט געזען, זיי האבן זיך נאר אויפן טעלעפאן האט אלס אינזין געהאט אפגעשיקט ווייל ער איז דא נישט ווייט פון קרית יואל איז ער געזיצן, און און. און דער ר' אלי פארקאש האט עס אלץ מסדר געווען און אפגעשיקט. דער עסקן פון סינסינעטי זאגט, ר' אלי פארקאש האט א געוואלדיגע טובה און ער האט גענאסן און ער פרעגט פון דעם פון דעם עסקן ווי וואוינסטו אין קרית יואל? קענסט קרית יואל? איך האב נאך קיינמאל נישט געווען אין קרית יואל, איך האב איינמאל געהאט שייכות דא איד פון סינסינעטי, איינמאל געהאט שייכות אין קעי דזשעי, עפעס א איד פון קעי דזשעי פלעג אפשיקן עסן פאר פאר רובאשקין און תמיד דאן פלעג איך זיין אין touch מיט אים, דאס איז איינציגסטע קשר וואס איך האב מיט קרית יואל, זאגט ער דאס בין איך, איך דער איד וואס שטייט דא. זאגט ער וואס? וואס דו האסט נאך די contact פון דעם איד? יא, נאך דעם contact, דער איד וואס איך האב אזויפיל מאל געקאלט, דער call אריין דעם איד וואס פלעגט שיקן די אזוי אלי פארקאש פאר דעם פאר דעם פאר דעם סינסינעטי guy וואס וואס ער call אים אריין, ער קאלט אים אריין, און ער זאגט אז אלי פארקאש טעלעפאן הייבט אן צו קלינגען, זאגט ער דו דו האסט מיך געקאלט יעצט, איך בין געווען דער מענטש, ס'איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיג מרוגש געווארן, ער האט אים געטון די טובה, ער איז ארויס פון זיין וועג, איך געדענק שוין נישט פונקטליך וואס. האט מען געזען, שלח לחמך על פני המים כברוב ימים תמצאנו, טוסט א גוטע זאך, ס'גייט אמאל צוריק קומען. איז דער גרוש זאגט מיר, איך בין געווען אויפן, איך האב מיך יעצט אויסגעוויינט דא ביים ציון פון משה ניו יארקער, איך האב מיך אויסגעוויינט, און די ערשטע זאך הער איך די מעשה, האט מיך מורא'דיג מחזק געווען, איי, מ'קען דן זיין, מ'קען פון אים אליינס מאכן א גאנצע אנדערע שמועס, ווי קומט הוידל צו בוידל, ווי קומט רבי אלי' פארקאש האט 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 באקומען א איד האט אים געהאלפן און צו דעם אינגערמאן וואס דארף מארגן קאווערן די באנק ווייל הוא הדבר אשר דברנו א אידישע נשמה דארף נאר די הרגש דער רבונו של עולם קוקט אויף מיר אז ער האט געזען אז דער מענטש וואס האט געטון יארן לאנג א מצוה און יעצט ווען ער דארף א טובה אין יענע עק וועלט קומט עס אים אקעגן דאס איז פונקט גענוג ער שפירט ער נישט אויפן וואסער דער אייבערשטער גייט מיך העלפן אה איך בין נישט אין די זעלבע מצב איך בין נישט אין סינסינעטי איך דארף נישט קיין טובה איך בין א גרוש וואס קען זיך נישט קאווערן און גייט אריין אין חובות ס'האט נישט צו טון ס'איז די הרגשה וואס א אידישע נשמה געבט זיך א דערמאן איך בין נישט אליינס אויף דער וועלט השם רועי לא אחסר איך האב דאך איינער וואס קערט פון מיר דאס האב איך מיך געגעבן א געוואלדיגע חיזוק טאקע דערנאך איז אריינגעקומען אפאר דזשאבס זאגט ער דער באשטעלט א דזשאב יענער האט באשטעלט א דזשאב און ס'איז אים אריינגעקומען געלט און ער האט געזען עשיה ממש די זעלבע מעשה האט מיר פארציילט ביי א אנדערע גרוש נעכטן טרעף נעכטן א גרוש שוין יארן א גרוש און ער פרעגט מיך ווענדל ווי קומען דיינע מעשות זאג איך אידן פארציילן מיר ביסט confidential גייסט ארויס קיין גיי נישט ארויס קיין נעמען נאר איך ווייס אז יענער איז מסכים לאמיך זאגן וואס איך האב געהאט זאגט ער ווייסט דאך איך בין איך בין איך בין שוין יארן אליינס און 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 איך בין א גוי נאך געווען א יתום אויך אלס קינד דער גוי פון וועם איך רעד יעצט א יתום אלס קינד חתונה געהאט זיך גע'גט זאגט ער איך בין געגאנגען איך גיי נישט זאגן די נאמען פונעם צדיק ווייל ווייל דעמאלטס וועט מען כאפן ווער האט מיך געבעטן ברחמים זעהן מען זאל נישט כאפן ווער עס איז א איד א צדיק אין מאנסי וואס איז דורכגעגאנגען לעצטנס א שווערע א שווערע צייט און דער דער גרוש דרייט זיך אביסל ביי דעם צדיק א גאר א חשוב'ע איד זאגט ער דער חשוב'ע איד האט זיך געהאט א צרה אין שטוב ער איז געפארן צום צום ריבניצער אינמיטן די נאכט אויסזאגן תהלים און איך האב אים אהין געדרייווט אנקומען אינמיטן די נאכט האב איך אויך געוואלט זאגן תהלים איז דארט געווען א איז דארט געווען איינער וואס איז געזיצן מיט א גיטאר און געשפילט music, ס'איז זייער אינטערעסאנט אבער יעדער צדיק האט זיך זיינע זאכן, דער ריבניצער איז געווען וואס כל מיני נשמות האבן אים ארומגענומען א גאנץ לעבן, די סיי די רוסישע אידן און סיי אינטערעסאנטע נשמות און עלטערע בחורים זיך געדרייט ביי אים, מיט זיין ציון איז אויך אזוי, עס קומען אן אלע מיני אינטערעסאנטע type מענטשן, זאגט מיר דער בחור איך בין אנגעקומען, איך וויל זאגן תהלים, און דער, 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 דער איד, דער גוטער איד, איך גיי נישט זאגן קיין נאמען, דער גוטער איד וואס האט געהאט א גרויסע צרה אין שטוב, איז אויך, האט זיך געשטעלט אויסזאגן תהלים, און ער זאגט מיר, איך גיי דא אויסזאגן גאנץ תהלים, זאגט ער מיר, דארפסט נישט ווארטן אויף מיר, איך וועל שוין נעמען א טעקסי אהיים, ווייל איך וויל אויסזאגן גאנץ תהלים, עס וועט מיר נעמען אפאר שעה. און, און דער, דארט זיצט דארט, איך זאג די נאמען פון עפעס א באוויסטן אורח, יענער שטייט און שפילט גיטאר, ער זינגט נגינה מיט זיין גיטאר ביים, ביים ציון פון ריבניץ אינמיטן די נאכט. זאגט איך האב געוואוסט אז דעם איד, דעם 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 גוטן איד, איך גיי נישט זאגן קיין נאמען, דער איד איז דאך א איד א צדיק, ער גייט אים נישט זאגן קיין ווארט, און ער האט מיך אנגעווינקען, ער האט מיך געווינקען אזוי, זאג אים, איינער זאגט זאג אים, אז כאילו זאג אים גארנישט, לאז אים זינגען, לאז אים שפילן מיט גיטאר, איך איך וויל נישט שטערן קיינעם. זאגט ער, מיך האט עס אבער יא נערוועז געמאכט, איך קען נישט אזוי זאגן תהלים, כ'בין אוועקגענומען די focus, בין איך ארויפגעגאנגען, איך אזוי זיך זאגן תהלים ביים ר' מאטעלע וויזשניצער זאל, ארויפצו, איך קען נישט, איך האב נישט געקענט מצמצם זיין דארט זאגן תהלים, אריין אין וויזשניץ איז אויך געווען ליידיג, און ס'האט מיך געגעבן א כאפ, ס'איז א ליידיגע אוהל אינמיטן די נאכט האב איך געגעבן א כאפ, כ'האב מיך אויסגעשאסן א געוויין, רבונו של עולם ווי בין איך אויף די וועלט, ליגט זיך מיר גארנישט, נישט אין ביזנעס און נישט אין, יענער האט א ביזנעס, זיין טאטע איז א ביזנעסמאן, זיינע ברידער זענען ביזנעסמאן, נישט אין ביזנעס, נישט קיין שידוכים, איך האב מיך אויסגעוויינט, און איך וויין, איך וויין, זאגט ער, א זעלטענע זאך איך זאל אזוי וויינען, איך קען יענעם, איך קען נישט דעם מענטש, זאגט ער מיר, אזוי א זעלטענע זאך ביי מיר, ס'האט זיך געעפנט מיין הארץ. און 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 איך געב א זאג, רבונו של עולם איך פיל ווי קיינער קוקט נישט אויף מיר, רבונו של עולם איך דארף די חיזוק אז דו קוקסט אויף מיר, דו הערסט אויס מיין געוויין, איך מאך מיט דיר א סימן, הגם מען טאר נישט אזוי טון, מען טאר נישט אזוי טון, די גמרא זאגט אליעזר אליעזר האט געמאכט א סימן, שלושה שאלו שלא כהוגן, די גמרא זאגט אז דאס אליעזר האט געבעטן א סימן, רבונו של עולם אז די ערשטע מיידל וואס גייט מיר אקעגן קומען וואס זי גייט מיר זאגן אז זי גייט צו זינגען פאר דיר פאר די קעמלעך גייט זיין די באשערטע, זאגט די גמרא שלושה שאלו שלא כהוגן, ס'איז געלונגען, די joke איז געלונגען, מען קען נישט מאכן קיין מען קען נישט מאכן קיין סימן מיטן אייבערשטן, אבער ער זאגט מיר, איך מיין איך זאג איך פארצייל נישט די מעשה מען זאל אים נאכטון, איך פארצייל די מעשה. כ'זאג נישט אז מ'טאר עס נישט טון, אבער אזוי זאגט מען שלושה שאלו שלא כהוגן. און פארוואס איז זיין טאמער וויל דיך יעצט טעסטן, ער וויל דיך נישט ווייזן קיין סימן, איז דא וואס קשיות און אמונה, על כל פנים, די גמרא זאגט איך האב אזוי געוויינט, רבונו של עולם איך פיל מיך אליינס אויף די וועלט, איך מיין נאך געווען א יתום אלס קינד, און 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 נישט קיין דזשאב, נישט קיין ווייב, נישט קיין גארנישט, קיין געלט, קיין ביזנעס, רבונו של עולם וואס איך איך ווייז מיר א סימן, איך מאך פאר דיר א סימן, אויב ביסטו דא, דו הערסט מיך אויס, זאל דער צדיק, כ'גיי נישט זאגן די נאמען. זאל דער צד דער דער איד וואס דו קענסט תהלים און דער דער גוטער איד וואס ער האט אים געבעטן זאל ארויפקומען ווען זי אריינקומען זאל מיר אריינקומען יעצט דא עפעס זאגן ער זאל אריינקומען רעדן צו מיר אזא סימן האב איך געמאכט פון אייבערשטן אזוי ווי איך ענדיג ארויסזאגן די ווערטער עפנט זיך אויף די טיר און דער גוטער איד קומט ארויף ס'הייסט פון ריבניץ צו וויזשניץ צו ציון און ער זאגט מיר איך גיי נאר אביסל אראפ אין בית כסא איך גיי אביסל זיך וואשן די הענט און אבער איך קום באלד צוריק זאגן תהלים איך וועל באלד ענדיגן תהלים אזוי האט ער זיך געמאלדן ער האט זיך אזוי ווי כאילו דאס איז א פלא ווייל ער האט מיר שוין פאר דאס איז אויס א פלא ווייל ער האט דאך נישט געדארפט מורא האבן איך גיי אים זוכן ווייל ער האט דאך מיר שוין פארדעם געזאגט אז איך פלאן דא אויסזאגן גאנץ תהלים ס'וועט מיך נעמען דריי שעה און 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 דו גיי אהיים ווען דו ווילסט און איך וועל שוין נעמען א טעקסי אהיימצוגיין אבער ער האט דאך נישט געדארפט האבן קיין pressure אז איך גיי אים ווארטן אבער איך אזוי ווי איך האב ארויסגעזאגט די ווערטער קומט ער אריין אזוי ווי דער רבונו של עולם האט אים אריינגעשיקט דא מיך מחזק צו זיין, וואס איך קען דיר נישט זאגן מיט די הרגשה דאס האט געמיינט פאר מיר, רבונו של עולם, איז אידן ווערן פארלוירן, בפרט אין עיקבתא דמשיחא, מען שפירט נישט און מען ווייסט נישט און מען שפירט, מען שפירט זיך פארלאזט, בפרט מען גייט דורך אזעלכע שווערע situation, אזויפיל פראבלעמען, אידן ווארטן מיט צען קינדער אין שידוכים, אידן ווארטן מיט אלע מיני זאכן אויף די וועלט, און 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 און. דארף מען נאר די הרגשה, די הרגשה אז דער רבונו של עולם איז דא מיט אונז, דאס איז די לעכטעלע וואס שיינט אריין, קומט שוין די חנוכה לעכט, דאס איז די לעכטעלע וואס שיינט אריין אין די פינסטערע נעכט, דער ישמח ישראל האט א לאנגע שמועס וועגן דעם, אז יעצט איז די לענגסטע נעכט, היינט נאכט, היינט איז די די פריסטע זמן פאר די גאנצע יאר איז היינט, פריסטע זמן, צו מען צינדט שוין לעכטער, די לענגסטע נעכט וואס איז דא איז די די טבת נעכט, קומט כסלו טבת, סוף כסלו אנפאנג טבת, די לענגסטע נעכט. די שטערקסטע חשקות און דאס מחזור ברענגט אז די חכמי הטבע זאגן אז נישט נאר ס'איז לענגערע נעכט, ס'איז א שטערקערע טונקלקייט אויך אין גאס, אונז קען מען עס נישט שפירן ווייל אונז האבן דאך לעקטערס היינט, ווייס איך נישט וואס הייסט א טונקל, אזוי זאגט די חכמי הטבע זאגן ס'איז נישט נאר לענגערע נעכט, ס'איז באיכות א גרעסערע חשקות, אזוי זאגן זיי, ברענגט די ישמח ישראל, זאגט ער און דעמאלטס שיינט אריין די חנוכה לעכטל, דאס איז די אור הגנוז, די באהאלטענע ליכטיגקייט איז באהאלטן ביי יעדן איינעם, די שיך bag וואס ליגט ביי דיר ליגט שוין אנגעגרייט, א לעכטיגקייט, וואס דער רבונו של עולם איז מיט דיר, דו ביסט נישט אליינס אויף בכלל אויף די וועלט. און און דא שיינט אריין א אידישע נשמה.